Jorani kok pandano naisingwi tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk sorokno haino hai lamsogo norokno Tripura Notice News Channel ni phaisingtwi. Kha khlaio norok jotono kaham kwrwngno tongbaijana. Tini bo haino hai norok bai o jorani kok pandao kisisa koklam salainani bagwi norok bai haino hai tini bo nukjak phaiphiyokha. Hingkhe phaidi tinini o jorani kok pandano twrwk twrwk chengmani bwkhago thanglainai. Chini Tiprasarok tamoni bagwi amswk rajnitino twiwi torjaklai khapani takhuk tei bukhuk. O kok thaisanano ang tini norok bai o jorani kok pandao srai srai khe sanani bagwi tini norokni bagwi o jorani kok panda tubui phaima se khapani takhuk tei bukhuk. Puilano chwng main topic ni phaisingo thanglainai. Chini Tiprasarok tini rajniti no torjak laiwi, bulai phu, wala lai phu, bokhorok phati lai phu, nok sokcha lai phu, bagan sokcha lai phu, tini o rajniti no torjak laiwi tini chini Tiprasarok jaga jagao tini khoti wngwi tongo, jaga jagao tini thwilai tongo, jaga jagao tini bokhorok phatilai tongo khapani takhuk tei bukhuk. Abo tamoni bagwi wnglai hinkhe rajniti no torjak laimani bagwi tini jati bai jati tini dukhu manlaiwi, tini jati bai jati tini bibranto wnglaiwi tini oroi poroi wnglai tongo khapani takhuk tei bukhuk. Aboni bagwino ang tini norokno o jorani kok pandani bisingtwi sanani muchungo. Party tini bo kwrwi, khwna bo kwrwi. Tini tongkhe khwna kwrwi. Tamoni bagwi amswk norok party no torjak laiwi tini omo hai bulai toklai walai kajia wnglai tongba? Ha? Rajniti no torbarni, sorry, rajniti no torjakmani silai o Tipra amchaio, Tiprasa amchaio jonosadharon rok ma chaya, ma nwngya, twi kaham ma nwngya, nok kaham kwrwi, lama kaham kwrwi, current kaham khe chwngya, obono twi khe norok uansukya. Soi tamoni hinkhe sal phaikhe politics obono twi mangno chini bororok tini kwrwng kwrwng thaio tini daga chopa wnglaiwi, tini wala laimani thakya, sal phaikhe no tini kutuk laimani thakya. Tamoni karonni abo? Tamoni hinkhe chini bororok sudu rajniti no simi se bwkhao twiwi tini samung khlaio. Phiyaba o lukurok, o Tiprasa dopharok tini twi kaham khe ma nwngya, bohogo mai kwrwi, thampui warjagwi, tini haswk beser beser Tiprasarok tini ma chaya ma nwngya, current kwrwi, bithi borai kaham khe mwchaya, obono khe norok uansugwi samung tanglainani nangya. Tamo hinkhe politics no simi norok torjak laio, politics no simi norok hamjak laio. Phiyaba o dopharokno khe norok kitsa phano norok naharwi samung tanglainani naiya. Chwng saiman ble sal phaikheno Bangladesh ni illegal migrant rok o Tripura hao habwi tongphaimani. Norok o kokrokno twi khe norok sada sa uansuklai, jara politics haparo khela khai tongnai rok. Masa swkno, masa swkno illegal migrant hinwi gwdnao choba sorwi masa swkno rohor da mankha? Ha? Rohor da mankha? Phiyaba omtwi rokno twi khe norok uansuk laiya. Soi politics no simi torjak laiwi, soi rajniti no simi hamjak laiwi norok tini samung tanglai tongo samung. Ha? Norok samung tanglai tongo tini. Norokni bagwi jonogon rok bokhorok pesar chawi masa masa khai thwibainani wngkha. Ha? Thwibainani wngkha. Party tini bo tongo. Khwna bo kwrwi wngwi thango. Phiyaba norok tamni bagwi aswk party no hamjak laiba? Dopha no se hamjak di, dopha no. Dophani bagwi se samung khai di. Tamo BJP khainai wngthung, tamo CPM khainai wngthung, tamo Congress khainai wngthung, tamo IPFT khainai wngthung, tamo Tipra Motha khainai wngthung, norok dophano se naisigwi, dophano twi se norok samung khlaidi. Tabuk social media ni jora, ha, tabuk social media ni jora, chwng social media ni bisingtwi bo neta kaham, bo montri kaham, ha, bo MLA tini dophani bagwi samung tangwi tong, dophani bagwi kok sawi tong, jotto borokni mukhangno tabukni o jorao social media ni bisingtwi kaisa kaisani mukhang chwng nugwi tongo tei siniwi manwi tongo. Jonogonrok tabuk onektano tini nugwi tongo. Bo borok tini dophani bagwi samung kaham khe khai tong. Bo borok Tiprasani bagwi tini kok kaham khe sawi tong. Ha. Bo borok tini dophano thokiwi samung khai tong. Bo borok tini rangni bagwi samung khai tong. Tabuk social media ni jora, social media twino jotto borokni ang norokno thaising puila o saka mukhang sinijagwi tongo, mukhang. Phiyaba chwng sal phaikha hinkhe, tamo hinkhe wala lai phu, bula lai phu, party bai party phu, o party o sabo tong hinkhe Tiprasa bai Tiprasa no. Phiyaba ayango, ayango tawan elaka o tongnai rok yapha tamo khorop, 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 khorop khai lagao. Hera lagao na. Kita hoise amra? Ha? Obo hai khe, he, tongma kosomni bwsarok yapha tam tongma khai norok sinani rwngya, kha sinani rwngya. He, norok kisa misa buini chukli baino, buini kisa misa sajakma baino tini Tiprasa bai Tiprasano nanglai tongkha, Tiprasa bai Tiprasano bulai tongkha, Tiprasani nokno soksawi tongkha, Tiprasani baganno tamphai rwikha. Omo bai dopha tornai, omo bai Tiprasarok maida pungno bohogo kwbangma tongo tini hapung hatai berai naidi. Chini Tiprasarok tabukbo bigrani silai bigra teibo tongo. Obtwino twi khai masa phano tini kok samani khwnaya. Ha? Kok salaimani khwnaya. Soi wala laimani obono twino sal brum brumno tini social media ni bisingtwi tini nukjagwi tongo. Phiyaba Bangladesh ni tongma kosomni bwsarok tini o Tripura hao kupulung phaima sakai phai tongo, phaima sakai phai tongo. Phiyaba abono twi khai masa mangnai simi se social media o nukjagwi kok sao. Phiyaba tei bad baki khe tini chup, mungsa phano samani khwnaya. Abo da norok tini politics no hamjak laiwi norok samung khai tongnai rok. Ha? Politics no ta hamjak di khapangni takhuk tei bukhuk song. Swkang dophani bagwi se uansuk di. Ha? Party kotor ya, dopha se kotor. Ha? Dopha se kotor. पहले दोफा का बारे में सोचो, फिर आपका पेट में बारे में सोचो। Swkang dophani bagwi se uansuk di. Tarpore se nini bohokni bagwi uansuk di. Dopha tongkha hwnkhe nini bohok bo tongnai. Dopha pai thangkha hwnkhe nini bohok bo kwmanai. Ha? Nini bohok bo kwmanai. Tamni hwnkhe sal phaikhe seklai phu, walalai phu, bulai phu. Obo simi da nong kam. Kisa phano nok dopha tam tongkha. Dopha bor jaga thang tongkha, borok kwmana nai tongkha. Ha? Cherai rok tini school o thangkha hwnkhe soi mote lekha pora ma poriya. Ha? Mastor kwrwi. Satarno kaham khe pora phwrwngya. Norok oborokno khel da khainai. Ha? Oborokno khel da khainai. Phiyaba norok thani obo hai khel kwrwi. Norok sudu rajniti no simi se torjak laio, dopha no torjak ya. Tabuk lukurok twrwk twrwk kaham khaino sawi man phaikha. Khapang takhuk tei bukhuk song. Chwng nugwi tongo, tabukni social media ni jug. Sabo bisi dophano hamjak. Bo borok bisi dophani bagwi kok sa. Bo borok bisi tongma hai. Ha, tongma bwsano bwkrang tola khai koroui. Omo hai khe pusiui tongma hai. Tabuk social media twino chwng nugwi tongo. Bo borok bisi rangni lub. Bo borok bisi dophano phalwi cha. chwng kaham khaino tabuk social media ni bisingtwino chwng sawi man tongo. Oboni bagwino khapangni takhuk tai bukhuksong ang norokno paithago haino hai sanani muchungo. Rajniti no ta hamjakdi khapangni takhuk tai bukhuksong. Rajniti tini bo kwrwi, khwna bo kwrwi. Party tini bo kwrwi, khwna bo kwrwi. Tamni hinkhe chini dopha, je thwiyasakno tongnai. Nini bwsa bwtwi je thwiyasakno tongnai. Nini bihik bwsa je thwiyasakno tongnai. Tini nini bihik bwsa, nini bihik bwsa, jora jorao nwng bui bai romphrejagwi mano, bui bai satokjagwi mano. O jorao nwng tamo khlai manai? Tini se nwng Tiprasa bai Tiprasa tini kwtha laiya kho. Sudu politics no twi simi no tini torjak laiwi samung khlai tongo hinkhe. Phiyaba salsa toma kosomni bwsarok bai masa masa kai nini ani bihik bo romphrejaknai. Phiyaba a jorao norok mokol muthubwi tongna nangano, mokol muthubwi. Bujikha da? Ei, hingke no, kiya? Hinwi nwng ulta palti kick rijagano. Obo hai jora phainai. Tabuk phano Tiprasa rok kha siya, thansa wngna rwngya, kok basana rwngya hinkhe, phiyaba salsa ang norokno sarikha, nini bwsa bwtwi town elaka o riphrigwi langti chungti khai rape khaijagano, romphrejagano. A jorao nwng thaisa phano kok sai manglak. Kok saka hinkhe no nono chol, borok cholnai. Obo hai jora phainai. Tomungno Tiprasa rok kha siya, tabukbo uansugwi samung tangya hinkhe, dophano naharwi samung tangya hinkhe, a jora twrwk twrwk phai sok phainai o Tripura hao khapangni takhuk tei bukhuksong. Hinkhe amswk sawino tinini o jorani kok pandano ang orono sasukha. Haino hai norok bai kwtal video o malai phisinai. Jotono susto kaham kwrwng tongbaijadi. Tinini bagwi amswkno paithago jotono no haino hai khulum pika.